Shalom, shalom, en este jueves 28 de Elul, Koach Elul, el cumpleaños de mi nieta. Vamos a escuchar la Kriyat Torah de la Parashat Azino y nos estamos preparando para Rosh Hashanah. Mañana noche, Shabbat, es Rosh Hashanah, no se toca el shofar, recién se toca el domingo. Ustedes saben que hay una obligación de tocar 30 tkiyot, 30 sonidos del shofar. Tkiya, Shvarim, Trua, Tkiya, Tkiya, Shvarim, Tkiya, Tkiya, Trua, Tkiya. Vamos a escuchar este domingo esos sonidos y en Shabbat vamos a hacerlo en el corazón. Estos 10 sonidos se multiplican por 3, se escuchan 30 veces, porque hay una discusión entre los sabios cuál es el orden verdadero y cuál es el verdadero Truá, cuál es el verdadero Shvarim. Shvarim es el sonido triple, Truá es el sonido múltiple, por lo menos 9 veces. Tkiá es el sonido liso que empieza y que termina. Dicen los sabios que estos sonidos se aprenden de la madre de Sisra, de la madre de un malvado que lloró cuando fue muerto. Y se dice que ella lloró y, de acuerdo con los sabios, había algunos que decían que lloró como se llora primero, un llanto agudo y profundo. Después se va rompiendo el llanto y después eso se transforma en un llanto completamente descontrolado. Y al final, una vez que se descargó, vuelve al llanto ese agudo, ese pedido por aquello que se perdió. Entonces, la discusión es cómo lloró ella, si con el sonido triple, el sonido descontrolado. Seguro que había un sonido fuerte y agudo, continuo del principio y el final. Entonces, se hacen las distintas combinaciones y esas combinaciones suman 30 en total. De acuerdo con la halajá, si se cambió un poco el orden, en realidad esto no afecta y uno cumplió con la obligación. Pero de acuerdo con el Zohar, esto tiene que ser en ese orden exacto. ¿Por qué? Porque corresponde a los niveles del alma. Dice el Zohar que eso corresponde a Chabad, los primeros corresponden a Chabad, Chokhmah, Binah y Da'at, después corresponden a Hagat, Chesed, Geburah, Tiferet, y luego Nehi, que es Netzach, Od y Esod. Entonces, esos sonidos rectifican y unifican todos los niveles del alma para llevarlos a la acción. Y entonces, cuando nosotros escuchamos el shofar y cuando estamos en ese Shabbat que no escuchamos el shofar, también tenemos que pensar que ese sonido nos une con Akadosh Baruj Hu. ¿Y cómo se hace para unir a la persona con Akadosh Baruj Hu? A través de primero unirse adentro. Uno tiene que unir adentro todas las cosas que uno tiene. Akadosh Baruj Hu escucha lo que sale de nuestro corazón y entonces Él se unifica con nosotros. Esperemos que Be'ezrat Hashem, por el mérito de hacer sonar el shofar en nuestro corazón y escucharlos en nuestros oídos, se pueda, Be'ezrat Hashem, tener un año bueno y dulce con todo el pueblo de Israel y todas las naciones del mundo, con el Mashiach Tzidkenu Shab, toda.
Shkoyach. Para todo o povo de Israel, que vocês tenham um ano bom e doce, com muitas alegrias e felicidades, que tudo se realize nesse ano, se Deus quiser, com a vida de Mashiach, amém. Amém.